Tahun 1932, Australia menghadapi musuh yang tak terduga. 20.000 emu, burung raksasa ini menghancurkan tanaman, berlari lebih cepat dari petani, dan menciptakan kekacauan. Pemerintah pun mengambil keputusan. Mereka menyatakan perang. Tentara dipersenjatai dengan senapan mesin. Mereka mengambil posisi, siap menembak. Tapi emu punya strategi rahasia. Mereka berlari zigzag, menghindari peluru, dan terbukti mustahil untuk ditangkap. Minggu demi minggu pertempuran berlangsung, hasil akhirnya manusia menyerah. Ya, Australia kalah perang, dari burung yang bahkan tidak bisa terbang. Alam, 1, manusia. 0, perang emu besar, berakhir.